Ég heiti Ragna Sigurðardóttir og er 32 ára, þingmaður Samfylkingarinnar í Reykjavík suður og ég er, þingmaður núna í dag og ég er líka læknir, starfaði við það áður en að ég kom hingað og er líka ólétt, gengin 29 vikur. Sko, ég hef eiginlega alltaf verið svolítið viðloðin pólitík og byrjaði í raun og veru, ég var svo sem ekki í neinu unglingastarfi þegar ég var ung, ég ólst ekki upp á pólitísku heimili þannig, eða ekki flokkspólitísku að minnsta kosti, þó pólitík hafa alltaf verið rædd svona veldisborði heima. En ég byrjaði í stúdentapólitík þegar ég var að byrja í Háskólanum, í Háskóla Íslands og þá svona kviknaði svolítið áhuginn á kannski sérstaklega heilbrigðiskerfinu, menntakerfinu, sem ólst upp í Bandaríkjunum og þar svona fær maður ákveðna innsýn í bara kerfið þar og svona fer að pæla í flutti heim þegar ég var 15 ára og fór að pæla mjög mikið í svona muninum á kerfunum okkar, bara hvernig aðgengi að menntun er, aðgengi að heilbrigðisþjónustu, ójöfnur og svo framvegis. Mín ástefnur er þetta heilbrigðismál, en svo kannski sérstaklega þar líka kemur inn geðheilbrigðismál og geðheilbrigðismál ungs fólks. Og svo þetta líka að við búum vel barnafjölskyldur, að við séum með gott fæðingarorlofskerfi og við bætum það. Það er svona helstu áherslumál mín akkurat núna og svo þetta, ef við tölum ungt fólk þá kemur þetta alltaf upp í hugann húsnæðismarkaðurinn, við þurfum að halda áfram að lækka vöxt og verðbólgu. Þar spilar inn í bara ábyrg ríkisfjármál, þannig að það eru nóg að taka en þetta er svona helstu áherslumál.